automobiili Lamborghini. Lühidalt Lamborghini ja see nimi ei ole mitte midagi muud kui selle asutaja ja looja Ferruccio Lamborghini perekonnanimi. Aga kui rääkida Lamborghini mudelinimedest, siis juba läbi ajaloo on Lamborghini kasutanud erinevate legendi staatuses olevate Hispaania võitlushärgade nimesid. Ja täna käime üle Lamborghini viimaste mudelite nimetused. Aventador, see V12 mootoriga meeletult emotsioone pakkuv ja alla 3 sekundi 0-100 kiirendav supersportauto sai oma nime võitlushärja järgi, kes 1993. aastal Saragossas Aragonis pidas maha vägeva lahingu. Tänaseks on küll Aventadori tootmine lõpetatud, kuid paljudele on ta siiski lähiajaloo supersportautode sünonüümiks. Huracan, mudel, mille tootmine algas aastal 2014, mis on läbinud mitmed uuendused, mida sa saad endale tänaseni uuena poest osta. Tema on oma nime saanud legendaarse võitlushärja järgi, kes oli väga julge ja pidas oma vägevaima lahingu aastal 1879. Kõik Lamborghini mudelid ei ole oma nime saanud võitlushärgadelt. Näiteks Urus, mis ongi ju natukene ka teistmoodi mudel, sest tihtipeale, kui räägitakse Lamborghinist, mõeldakse madalast kaheukselisest sportautost. Tema nimi tuleneb koduveise esivanemalt, Aurochilt. Ja kui nüüd vaadata lähitulevikku, siis kohe-kohe hakkavad ringi sõitma esimesed Lamborghini hübriidid. See mudel kannab nime Revuelto ja hispaania keeles tõlkides tähendab see kokku segatud. Ehk et näiteks kui sa teed ühe väga maitsva küpsetise taigna, kuhu sa segad kokku parimad koostisosad. Ja täpselt seda ju Revuelto ongi. Ta kombineerib endas V12 vabalt hingava mootori ja elektrimootori, mis ühtekokku pakuvad sulle üle 1000 hobujõu. Ja järgmisel korral, kui mõnda Lamborghini mudelit näed või oled endale ostmas, siis tead, mida need nimed tähendavad.